Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнӗ аталану банкӗн Еврази регион центрӗн тӗп директорӗпе Андрей Бокаревпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫӗршыв хулисенче шывпа тивӗҫтермелли тытӑмсене ҫӗнетессине тата усӑ курнӑ шыва юхтарасси проекта пурнӑҫламалли ҫул-йӗре тишкерчӗҫ вӗсем. 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫӗршыв правительствипе Ҫӗнӗ аталану банкӗ килӗшӳ тунӑ. Ҫӗршыв хулисенче шывпа тивӗҫтермелли тытӑмсене ҫӗнетессине тата усӑ курнӑ шыва юхтарасси проекта ӗҫе кӗртме укҫа-тенкӗ уйӑрассине пӑхса тухнӑ. Чӑваш Ен тӗп хули конкурс суйлавӗ витӗр тухнӑ. Проектсене ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесе пилӗк хула ҫӗнтерӳҫӗ йышне кӗнӗ. Вӑл федераци, регион тата муниципалитет шайӗнче 2019 ҫултан пуҫласа 2025 ҫулччен пурнӑҫланать. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта БРИКС ҫӗршывсене аталантармалли ҫӗнӗ банк пулӑшнипе хула тулашӗнчи коллектора, 14 насуспа канализаци станцийӗсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ пырать. Шупашкарта шывпа тивӗҫтермелли тытӑма ҫӗнетме 2 миллиард тенкӗ ҫурӑ ытла хывӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.